Na kadang-kadang ustaz nyang memvonis bahwa maulid nyoe bid'ah, lheueh bid'ah tamong nuraka. Malam nyoe keupada gata-gata hai Wahabi, kalon yakin hana ijak Wahabi keunoe. Hana ijak. Dan yakin lôn, peue nyang lôn sampaikan nyoe trok bak punyueng jih, hana masalah, cit beutrok. Hai Wahabi-Wahabi, beukateupeue lé kah, hana lôn peugata. Gata nyan santun. Karena kah hana moral, hana akhlak, ilôn pih hana akhlak meungon kah. Peue nyang beukateupeue lé kah hai Wahabi, gurée kah, Syekhul Islam, ulama-ulama nyang kabanggakan lé kah, Ibnu Taimiyah, dalam kitab Majmu' Fatawa geupeugah, "Fata'zimul maulidi." Nyoe deungoe-deungoe beugét adik-adik nyang teungoh beuet. Bèk peungeut lé Wahabi singoh. Nyang inong-inong deungoe cit. Bèk keunong peungeut bak Wahabi. Dan hanjeuet meukawen ngon Wahabi, beutuha-tuha keudeh. Maté pajak, beumaté, taurôh beubeureh lom. Keupada Wahabi-Wahabi dan cuco-cuco Wahabi, deungoe, simak, bèk beunak that até. Fata'zimul maulidi, ta'zim peurayeuk maulid. Wattikhazuhu mausiman, dan menjadikan maulid nyoe sebagai tradisi. Tradisi. Qad yaf'aluhu ba'dun nas. Sungguh merayakan maulid nyoe menjadikan sebagai tradisi ka dipeubuet lé sebahagian manusia. Nyang kiban geupeugah lé Ibnu Taimiyah, "Wa yakunu lahum fihi ajrun azim." Na bagi ureuëng nyang peugét maulid, nyan pahala nyang cukup rayeuk. Pahala nyang cukup rayeuk. Pakon meunan? Li husni qasdihim. Karena jroh that, gét that tujuan. Wa ta'zimihim li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan karena mentakzim bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe kan Imam Syafi'i peugah. Kan Teungku Syiah Kuala peugah, kan Abuya Muda Wali peugah, kan Nek Abu peugah, kan Abon Kota Fajar peugah, kan Abuya Mawardi peugah. Soe nyang peugah? Ibnu Taimiyah. Seubeuna jih, hadirin nyang dirahmati Allah, persoalan maulid persoalan nyang ka clear. Cuman óh lheueh tsunami inoe macam-macam dum jungkat keueng nyang kon-kon. Hana buet laén jih spesialis bid'ah. Ha? Spesialis takfiri, spesialis tabdi'i, spesialis tasyriqi. Tasyriki. Maka peureulée tajaweueb. Ketua Muhammadiyah pun menyatakan, nyang bak nyoe, Ketua Muhammadiyah. Ilôn hana masalah ngon Muhammadiyah. Beres. Muhammadiyah hana peue-peue jih, sigoe-goe jeuet keu Muhammad Amin peue yo na. Ketua Muhammadiyah menyatakan, hana treb nyoe lalang 2 minggu nyoe. Peringatan Maulid dan kitab Barzanji nyoe keuh dua boh nyoe ngon peringatan Maulid dan membaca Barzanji nyoe menjadi spirit sehingga bisa merebutkan Baitul Muqaddis. Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin Al-Ayyubi berhasil merebut kembali Baitul Muqaddis dari jaroe ureuëng Kristen awak salib berkat peugét Maulid dan berkat baca Barzanji. Nyang lagée bunoe beungoh baca. Nyan huköm merayakan Maulid. Jadi hana meuleleh keu Syiah. Hai peue masalah teuma adat Syiah? Peue bangkai peugöt Maulid lewat Syiah, keunoe jipeugöt. Nyoe pih hai tapike fatwa lawét nyoe, adik-adik. Na neuteupeue fatwa nyang aneh dari Wahabi lawét nyoe? Ban-ban nyoe. Lakée meu'ah. Ureuëng inong pakai BH bid'ah. Ha, bid'ah. Kana? Pakai BH. Ureuëng inong bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah, wa kullu dhalalah finnar. Tiep-tiep bid'ah sesat. Tiep sesat lam nuraka. Ubena ureuëng nyang pakai BH mandum lam nuraka, tinggai ma jih ngon peurumoh jih sagai. Ka hana teuntée, kadang mak jih pakai cit. Nyoe lôn peugah maka fatwa pungo. Itu bi lam utak, lam ulée ureuëng. Oh, tapareksa lam ulée, kon utak, ék pam lam ulée. Nan turi ék pam. Putra, meunyoe bak kamoe Samalanga ék pam kheun. Nan turi ék pam. Putra ék pam. Ék keubeue, ék leumo. Kon utak lam ulée, nyang ka tanyong lam ulée. Maka bahaya adik-adik meutuwah. Maka tantangan droeneuh ukeue adoe-adoe lôn, para peulajar nyoe brat ukeue. Beuet beujimat. Lagée harapan Bapak Bupati bunoe. Geutanyoe beuet nyoe cit susah, Teungku. Tapi hana padub na susah keutimbang ureuëng awai. Abon Samalanga, Allahyarham, Abu Tanoh Mirah, Abu Tumin, beuet Labuhan Haji, jak ngon itangen jak. Sinoe putra keu itangen, gari pun itangen. Gari pih jeuet, itangen pih jeuet, sama cit. Ha? Ngon itangen geujak, ngon gari geujak dari Aceh Utara, dari Aceh Timu, geujak keunoe Labuhan Haji. Trok u Labuhan Haji putra keu makanan keuh. Ôh labu, ôh lebu. Kon ôh labu, ôh lebu nyang geutagun. Sehingga igoe ureuëng-ureuëng awai hana nyang gleh, mandum itam lagée aneuëk jok igoe. Tapi bék salah. Nyan igoe lagée aneuëk jok, nyan kan tang até geukab. Menderita that, hék that lam berjuang. Imam Syafi'i dari Palestina geujak, geuintat lé ureuëng chik keudeh Makkah jak beuet. Jak bacut-bacut. Maka geutanyoe hanjeuet cengeng. Bék siuroe nyoe siminggu beulhée goe geujak saweue lé mak. Jadi, oh, aneuk keumuen nyoe nyang kira-kira meunyoe mantong piep asi bék lé teurimong. Nyan teuh jak beuet wilayah ka geulah, lah, bék lé, ka jeuet lah. Hanjeuet cengeng. Geutanyoe beuet nyoe cit seudeh, cit menderita. Meukurab, nyan jatah. Ureuëng meunyoe ka geujak beuet gohlom imat lé kurab, nyan hana jatah kuramat ka nyan. Tapi meunyoe beutahan watée imat lé kurab, bisa jadi kuramat ukeue. Kuramat. Nyan jatah adék meutuwah. Jatah nyan kuramat. Bék barô kuramat ka neuplueng droe. Ha, jadeh kuramat ukeue. Apa masalah tu? Laleh pi ubat pih na inoe, meunyoe awai pane ubat kamoe ubat kurab. Nanti tateuk panyöt seurungkeng spiritus nyang kana teuingat lah. Ha, spiritus taboh lam panyöt seurungkeng, nyang keu nyan taboh, beudeh payah tagrob-grob.